Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera Sekretariadu Administrasaun Eleitorál STAE halo diskriminasaun hasoru jornalista husi média privadu sira ne'ebé labele vota livre iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Prezidente José Ramos Horta hato'o preokupasaun ne'e bainhira partisipa iha serimónia lansamentu ba kampaña nasionál fó susubeen inan ba bebé, segunda-feira, loron 17, fulan Abríl tinan 2023, iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Horta husu STAE labele halo diskriminasaun ba jornalista média públiku no privadu. Tenke iha maneira atu politiza partidarizasaun, nune'e kria kondisaun ba jornalista sira iha fatin ne'ebé de'it bele ezerse sira-nia direitu. Ok, ok. La, ne'e la diskriminasaun, la, la. Ita hakarak partisipa, ita hotu-hotu partisipa, kria kondisaun para jornalista sira hotu-hotu bele vota. I se lae, ita la konkorda ida-ne'e. I STAE la iha kompeténsia para halo desizaun ida-ne'e. Maibé STAE rasik deklara katak Prezidente da Repúblika mak la promulga lei ba. La, la, ne'e. Entaun signifika 2000, inan seluk iha botuk ne'e internasionalmente, la, ne'e di'ak liu STAE labele politiza ida. STAE iha manias atu politiza buat partidariza. Jornalista sira iha ne'ebé-ne'ebé, kria kondisaun para sira bele vota. Tanba tuir Prezidente Repúblika iha eleisaun prezidensiál halo ona sentru paralelu, tanba ne'e STAE tenke mantein lei anteriór ne'ebé iha ona, atu nune'e ema hotu bele ezerse sira-nia direitu. Reportajen Selviana Kait, Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.